Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Bapak, ibu-ibu, hadirin wal hadirat, jamaah masjid yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, pada kesempatan yang baik ini kita bisa bersama-sama memperpanjang i'tikaf kita di masjid ini. Mudah-mudahan i'tikaf kita ini diterima oleh Allah Subhanahu wa taala dan Allah mengganti waktu-waktu kita ini dengan kebaikan, keberkahan dalam umur kita, usaha kita, keluarga kita, di dunia dan di akhirat. Amin ya rabbal alamin. Meneruskan bab sebelumnya dalam kitab Nasyahul Ibad, yaitu bab mengenai nasihat-nasihat dalam bab subai atau yang isinya ini 7 perkara. Sengaja dikumpulkan oleh beliau Imam An-Nawawi, penyusun kitab Nasyahul Ibad. Nama asli beliau ini Muhammad Nawawi Ibnu Umar Al-Jawi. Ini beliau mensarah kitab yang sebelumnya disusun oleh Syekh Syihabuddin Ahmad Ibnu Hajar Al-Asqalani, yang beliau menyusun kitab namanya Munbihat alal Isti'dad liyaumil mi'ad. Kira-kira maknanya itu munbihat, perkara-perkara penting, alal isti'dad, untuk persiapan, liyaumil mi'ad, untuk hari akhir atau hari akhirat. Munbihat, perkara-perkara penting untuk persiapan akhirat. Kemudian beberapa ringkasan itu disarah atau dijelaskan oleh Imam An-Nawawi Ibnu Umar Al-Jawi, orang Jawa. Beliau ini kelahiran sekarang ini kabupaten provinsinya Banten, tapi dikubur di Mekah Imam Nawawi. Setelah beliau selesai mensarah itu, diberi nama kitabnya dengan nama Nasyahul Ibad, di mana dalam penyusunannya ini beliau, sebagaimana kitab aslinya yang disarah oleh beliau ini, nasihatnya itu dikumpulkan menurut jumlahnya. Satu, nanti yang isinya 2, yang isinya 3, yang isinya 7. Ini seperti yang akan kita baca pada kesempatan ini. Dalam yang beliau meriwayatkan riwayat-riwayat, baik itu dari firman Allah, hadis-hadis baginda Nabi, ataupun maqalatus sahabah, nasihat-nasihat para sahabat yang disebut dengan asar. Asar ini maknanya bekas atau kesan dari pendidikan yang mereka terima dari yang mulia baginda Nabi SAW. Bisa jadi itu adalah beberapa kalimat itu adalah ucapan baginda Nabi yang disimpan oleh para sahabat di dalam ingatan mereka. Tapi mereka ini karena khawatir ini tidak sesuai seperti yang diucapkan oleh baginda Nabi sebelumnya, maka mereka ini tidak menyandarkan itu kepada baginda Nabi, tapi mereka menyampaikan itu dari diri mereka. Tetapi itu bekas dari atau kesan dari pendidikan yang mereka terima dari yang mulia baginda Nabi SAW, yang disebut oleh para ulama dengan asar atau bekas atau kesan dari su'bah
pergaulan mereka bersama yang mulia baginda Nabi. Karena ketika Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam masih hidup, itu tidak boleh ditulis kecuali Al-Quran. Nah, kalau Quran memang sudah ditulis pada zamannya baginda Nabi, maka riwayat Al-Quran itu adalah riwayat yang qat'i, pasti benar lafadznya dan tulisannya. Jadi lafadznya, tulisannya itu sudah ditulis pada zaman baginda Nabi. Adapun yang selain Al-Quran itu oleh baginda Nabi dilarang untuk ditulis, tetapi dihafal oleh para sahabat. Termasuk sahabat ini ada yang banyak hafalan hadisnya. Selain mereka ini juga menghafal Al-Quran. Di antaranya adalah Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu. Kok bisa ini beliau banyak hafalan hadis? Padahal Sayyidina Abu Hurairah ini masuk Islamnya itu tahun 2 Hijriah. Rasulullah sudah hijrah ke Mekah, sudah hijrah ke Madinah, beliau baru masuk Islam. Padahal sebelumnya banyak para sahabat yang lain yang sudah hafal lebih banyak hadis sebelum beliau. Sehingga ketika ditanyakan ini, Sayyidina Abu Hurairah, beliau mengatakan para sahabat, mereka di samping mereka ini mengikuti arahan-arahan baginda Nabi, pergaulan mereka dengan baginda Nabi, datang ke majelis-majelis baginda Nabi, mereka ada yang juga berdagang, ada yang bertani, ada yang melakukan pekerjaan-pekerjaan yang lain, melakukan safar, perjalanan, harus menjaga sawah ladangnya dan sebagainya. Tetapi saya, kata Sayyidina Abu Hurairah, terus membuntoni baginda Nabi 24 jam. Kalau Rasulullah beliau masuk rumah, ya ditunggu di pintu rumahnya, di situ sambil mengulang apa yang disabdakan oleh baginda Nabi dalam kejadian-kejadian yang terjadi sehari-hari.